Раҫҫей картти тӗрӗре республикӑра ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ проект вӑй илчӗ. Чӑваш Енрен ҫӗршыври регионсене пулас ӳкерчӗк хурӑмӗсемпе пусма ярса пама пуҫланӑ. Вӗсене тӗрпе хурса тӗрлӗ тӑрӑхри ӑстасем эрешре хӑйсен регионне сӑнлӗҫ. Уйӑх ҫурран хатӗр ӗҫсене Чӑваш Республикине тавӑрса памалла. Пирӗн тӗрӗҫсем вара вӗсене йӗркелесе пӗр карттӑна пӗрлештерӗҫ. Республикӑн эрешлӗ карттин хаклавӗ чӑваш тӗррин уявӗнче иртнӗ. Маҫтӑрсем виҫе уйӑх пир пайӗсене хӑйсен тӑрӑхӗн сӑн-сӑпатне кӳнӗ, тӗрӗре район уйрӑмлӑхӗсене палӑртнӑ. Картина калӑпӑшлӑ пулса тухнӑ, сарлакӑшӗпе 2 метр ытларах, тӑршшӗпе виҫҫӗ ытла, йывӑрӑшӗ 10 кило. Шӑпах уяв кунӗ регион ертӳҫи Олег Николаев ҫак проектпа ҫӗршыв шайне тухассине пӗлтерчӗ. Ҫак пуҫарӑва Раҫҫейри национальноҫсен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен агентствӑра та ырланӑ. Эп ӗненсе тӑрап ӗнтӗ, ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн картти те пирӗн Чӑваш Республики картти пекех питӗ илемлӗ те питӗ асамлӑ искусство произведенийӗ пулса тӑрӗ. Ҫак ӗҫе пуҫарса янӑ май эпир тӗрлӗ енлӗ организаци ӗҫӗсене туса пӗтертӗмӗр паянхи кун. Ку ӗнтӗ карттине пӗтӗмӗшле мӗнле калӑпӑшлӑ тӑвасси пирки, кашни субъектӑн границисене ӳкерсе вӗсене ӗнтӗ лекалӑпа касса кӑларса хатӗрлерӗмӗр. Паян ҫак лекалӑсем тӗрлӗ регионсене посылкӑпа кайӗҫ. Йывӑҫран кашни регион хурӑмне касса кӑларнӑ. Пурӗ 85 пай. Чи пысӑкки Саха-Якутипе Краснодар тӑрӑхӗ пулса тухнӑ. Хӑш-пӗр пысӑк хуласен касса кӑларнӑ хурӑмӗсене почтӑпа яма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе темиҫе пая пайлама тивнӗ. Кашни региона ҫакнашкалах пир татӑкӗ те ярса параҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ 2022 ҫула халӑхсен культура еткерлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Ҫавна май ку проект питӗ пӗлтерӗшлӗ те вӑхӑтлӑ. Тӗрӗ ӑстисем умне нимӗнле ҫирӗп тӗллев те лартман. Кашниех хӑйӗн регионӗн уйрӑмлӑхӗсене епле сӑнарлас тет, тӗрре ҫапла куҫарать те. Ҫак лекалу тӑрӑх кашни регионти мастерсем хӑйсен регионӗнчи тӗрлев уйрӑмлӑхӗсене усӑ курса, тӗрлев паллисене усӑ курса хӑйсен регионне тӗрлесе хатӗрлесе пирӗн пата ярса памалла вӗсен. Хӑйсен регионӗ карттисӗр пуҫне вырӑнта маҫтӑрсем тата 35 сарлакӑшлӗ квадрат ҫине хӑйсен тӗррине ӳкермелле. Карта 3 метр та 10 сантиметр тӑршшӗ, 6 метр та 70 сантиметр сарлакӑш пулӗ. Кӑрлач уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗччен ҫӗршывӑн кашни кӗтесне посылкӑпа материалсем ярса памалла. Хатӗр тӗрӗсем Чӑваш Ене пуш уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен каярах юлмасӑр килсе ҫитмелле. Унтан хамӑр маҫтӑрсем пайсене пӗр ӳкерчӗке пуҫтарӗҫ. Кайран вара Раҫҫей кунӗнче вуниккӗмӗш июньте пурне те кӑтартатпӑр ҫак хитре илемлӗ карттӑна. Ҫак пуҫарӑва Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина питӗ ырларӗ. Вӑл килӗшрӗ ҫак акцине хутшӑнма. Ҫавна пула вуниккӗмӗш июньте вӑл пирӗн патне хӑйӗн концерчӗпе, хӑйӗн фестивалӗпе килме шантарчӗ. Ун хыҫҫӑн тӗрленӗ Раҫҫей картти федераци округӗсем тӑрӑх ҫул ҫӳреве тухӗ. Акци раштав уйӑхӗн вуниккӗмӗшӗнче Мускавра вӗҫленӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.